Shalom. Oras dihamua manami na nami naro tu pramengguta di bagasan Arianon pukul 10 don nami sa perhalado di dongani Tuhan mahita saluhutna. Alanang bulota pertanyaan manang kibadata di bagasan sadarion martanyang naho mahita. Amin. Tak puji Tuhan tamarite buku ed nomor 574 ayat 1 saat di ayat 7. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadian at nama palangit dohot tanaon. Amin. Parang yon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomon rohana, maparbuehen parbue marhite-hite saluhut ulaw na denggan, uloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite ulobolob. Haleluya. Ali Tuhan di bata amanami paro siroha na sumurung sa itugion mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehon madihami haporsyaw na sitong asa holan ho sabing haposan nami unang loas furiam marhaposan tu aka na dihasenganon ay holan hodo haposan dohot haporusan sa asiroham patuduho tu hami dalan tu hatuaon asa jumpa kami asiniroham dagodangi alam ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sino
Satangion mapatik ni debata di minggu pasiahon dung Trinitatis ima patik parjolo saat rodi patik pao paton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam nina debatata dang jadi maraku au baenomu debatam. Patik paduahon nang jadi ganaonmu jaladang jadi sumamu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon Rodi na di Bagasan aek na di Toru Tano Yanggo tunggabe sesomba manang sioloan. Patik pateluhon dang jadi dohononmu kuar di debata yang go soture dalanna ai hona umumna do sugut akkana marsineang di warna. Patik pao paton ingot hamu mapa badiahon hari minggui dinaono mari maulahamu nasa siloanmu alai anggo ari papituhoni ari paradiani Jahoba debatam doi dan jadi ho mangula anggo dinasa dan rii manang anakmu pemanang burung manang naposom nahilahi manang naposom buru-buru rodi penahanmu rodi sini hutani halak pena mangibati hutam Aidina onomari do topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di hari papituhoni dibaheni do ubahena di pasu-pasu debata jauh bahari paradiani cala di parbadiai Ido sahatna atong rak magi dugogo mahita sian tuata debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mami mangulaon no bar patikmu. Amin.
Tujolon itu hata, tatopoti madosata, martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak pardosa na dangolon, ro tujolom, ni habangsa habadion mi, manopoti jala mangguk kondosa nami. Masa jojot warsahi kami ho, marhite-hite pikiran dohot, hata dohot pambenan nami narwai dang huhawlongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami dibahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling-liling na alai nama porus mahamin waeng tu asini roham nagodangi mangidos yan nasa roha nami hasesani dosa nami sa luhutna. Sa urupi mahami paubaon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Sa pangulo hami dohot ala ni guar muna badiay. Ali Tuhan say asima roham di hami nadangolon. Amen. Tabi gima hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Sato kindoho hutu adikon ho alai papungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parmurut ni parpia di muruku uta bunihon bohiku satokin maradokon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho ninna Jehovah si paluho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Yesus ku
turpu epistel di minggu pa siahon dong Trinitatis tersurat di Psalmen 22 ayat sada saat prodi walu tajahama mar soring-soring. Ede sian siasap tidang do debata di bagasan luhutan ni debata madawu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Sadia lengon do pangeduhon muna uhum, jala diakon muna ka perjahati. Patikos hamu ma uhum tu namet dohot na sopot somarama, odihon hamu ma nadangol dohot na pogus. Paluahamu mana met dohot ngapogus, sian tangan yaka perjahat, mapaluahamu nasida. Dang manada nasida jaladang olo nasida parroahon, say mardalani di haholomod do nasida, jadi rebe-rebe ma sude akka ojahan ni tanoon. Yang go au, nunga pola hudok nian, aka debata dohamu, jala anak ni nasut tipul dohamu sudena. Alayatik pesoni mate do hami songon jolma hian, jala tinggang do hamu sogot songon raja na asing sada. Hehe maho ale debata, say uhu mata noon, ay guru dihon yang do aka perbegu sudena. Ido sahatna martua do akan atau mangihon hatan di debata jalan au peopsa. Amin.
maha porsiao tei sona hinadidak kon didongata sa porsiao ni sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na mo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sadai imana di hubungan di si Maria naga gabe-gabean si Anton di perbadia andorang sobuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus nama tetar pajal do ibana di hawa bener silang na tua tu bono toru dong gitanom na mula mangol di hari patuluhon amanai tu surgo lahundul siamon di pata Jahoba amanai pargogo na suatu dosen di sima ibana payung mula sugut tanon manguhumi halan na mangolu do amate au porsia di ton di porbadia caladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dia tai na mula mangulu sugut dai na anak mama do dia
Horas ma dihita saluhutda, tapi gema titing namasa di minggu ta sadarion. Titing minggu 14 Agustus 2022, na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis, topik minggu Polin mangihutot Yesus. Paduahon parhobas di hari minggu sadarion, boy ma tajaha di titing. Na patuluhon titing namasa parjolo. Pelea tujolo di hari minggu 21 Agustus 2022 di minggu manogot arian dohot bot ari huriata papungu pelea tujolo dung sidung jamita marhite amplop. Si pasahatota tu diakoni sosial huriata sialani i tapasahat peliata nadumenggan. Na paduahon namar bagas titing parjolo. Hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul siawib di Huria GPIB Gracia Bekasi Jawa Barat di Patupado pamasumasuon parbogason tu anak dohot boru ni Huriata Abraham Lincoln Oktorioko Tambunan, anak Niamata Rudi Satrio Pardamia Tambunan, tubuh ni Inata Ekbi Borussia Turi, Sian Huta Taman Kebalen Indah Jalan Lili Opat nomor 55 Babelan Bekasi, Ruasni GPIB Gracia Bekasi. Dohot Orwana Maria Grace Patricia Boru Sianipar, Boru ni Amata Doktorandus Lubba Sianipar, tubuh ni Inata Daborina Rupiani Kristina Boru Siahan, Sian Huta Permata Hijau, Permai Blok Hatulu nomor 10 wilayah Galilea. Ruasni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia Bekasi. Napatuluhon Ruas Nataba. Sedarion Minggu 14 Agustus 2022 nunga gabe ruas ni Huriata status ruas parguru ima keluarga Inata berliana boru tapu bolon dohot sada dakdanak bawa sada dakdanak boru Sian Huta Jalan Kamper Sada Blok A nomor 226 Harapan Jaya, wilayah Jerusalem. Tatangnya koma asa ruas parguru gabe ruas naburju jala mabiar media debata. Pinangidoma tu ruas parguru naik baru asa jonjong di hudulanna. Mau lihat Paupaton ruas nihuria nahona RPP. Mamuka Sadarion Minggu 14 Agustus 2022 ruas nihuriata hona ruhut parmahanion pamicangon manang RPP Goar Anweiser Sidabutar Sian Huta Kafling Rawabambu Jalan Alkausar Tolu nomor 32 Harapan Jaya wilayah Kanaan ala namar bagas sopangatoyon nihuriata. Napalimahon pertangyangan wilayah Hobartu perayaan HUT Republik Indonesia papitu pulpituhon sialani pertangyangan wilayah hari Selasa doho Rabu 16 Agustus doho 17 Agustus masohot. Napao napon subangan sian ruas di jalo huriata do subangan sian NN ima paulihon pengaspalan sarana parkir doho dalan mauliate madina sida naung pasahatot subangan nasida sai di pasu-pasu di Batama ulau nasida totong. Napapituhon bakti sosial. Hari Selasa 16 Agustus 2022 pukul 10 WIB sahat Rodi Nasidung Huriata Patupa bakti sosial gotong royong di lingkungan gereja Dohot Humaliangsa. Sinosohot sude parhalado do sude ruas yang ganup wilayah asa dohot mat dohoti bakti sosiali. Na pawaluhon pertangyangan remaja Naposo HKBP Harapan Jaya. Di hari Sabtu 20 Agustus 2022 pukul 10.30 WIB sahat Rodi Nasidung remaja dohot Naposo HKBP Harapan Jaya patupahon pertangyangan maringanan di Bagasni Jose Isai Tambunan Sian Huta Jalan Melati nomor 120 Komplek Barata Pinanggido tusude remaja dohot Naposo HKBP Harapan Jaya
asa dohot mad dohoti partangyangani. Bagi papaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di minggon boima tajaha di titing. Saldo kas ni huriata per 14 Agustus 2022 huria diakoni 226 juta 870.647 rupiah. Pusat 37 juta 742.500 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transitoria 5.050.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 56.150.000 rupiah. Laos ni sosohom matu sudena ruas ni huriata asa tagaran ma pelia bulan tabe. Pelian permingguan virtual na tapatupa di bagasa nang jaji imat tabe. Tuhatama nama masu-masu parhepengon di huriata. Napa 5 hon ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nomor ulang tahun di mingguan 30 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debatan nama dok di Pesalmen 10 ayat 10 sada. Sai pabotohonom mudo tuau dalan hangoluan sun malas niroha di adopan di bohim. Aka hasdungan niroha masa di siamumu salileng-lelengna. Sebagai tambahan ima sian panitia 17 Agustus pertandingan olahraga Naparjolo sebagai informasi jadwal pertandingan tenis meja 14 Agustus 2022. Waktu pelaksanaan jam 10 sia saat jam 10 sia 30. Perebutan juara tolu Haris Sitorus N Hutagalung versus Effendi Marbun B Sijabat. Napa 2 hon pukul 10 sia 30 saat pukul 20 final. Vicky Sianipar dohot A Situmorang versus Roni Sitorus Richard Nainggolan. Jadwal pertandingan bola voli Minggu 14 Agustus 2022 waktu pelaksanaan pukul 10.05 saat pukul 10.06. Perebutan juara tolu antara Jetun dohot Efrata. Namangihut jadwal pertandingan catur semifinal dohot final. Minggu 14 Agustus 2022 waktu pelaksanaan jam pukul 10 sia saat pukul 20 tolu wilayah Nazaret versus Bethlehem dohot Judea versus Sion. Mula tema di kita saluhna songonima titing namasa di hurata di bagasan stadion tuhat tama nama masuk-masuk kita saluhna Horas.
Ale Tuhan debata aman nami mau lihat marohan nami diho didengan di basam dohot asini roham napa punguhok kami di bagasan obason lau memuji pasangapun kuarmu Tuhan nunga hupasat hami tuho ede puji-pujian nami jala diobason naeng pakulinganmu mahami saluhut napungon lau tumangyon hatam manangihon pangajarion dohot panugunuguonmu atau ngasih maroham ali Tuhan dongani mahami saluhutna marhite padonganion itodim tod di porbadia nalaho mangajar hodohot manuaton turohana mibi makuling maho manangenangi dohami saluhutna amin. Shalom madita manginang barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima di minggu pasiahon dung Trinitatis na naing tangi honota di bagas coroon dohot na di bagas pe manang di dia hita maringanan ima sianatar surat di Lukas 12 ayat 40 sahat rodi ayat 50 tulu. Tapai hutiut ma asa hujahahami. Naga besongon topik polin mangihuton Yesus. Narodo au madanggurhon api tutanoon dihasiholi nasarohak kudo anggiat harugala nian. Alai didihonon nado tuau padidion jala macai bobos dorohaku saleleng so tulus dopei nadiri purohamu nado nalao mangaleho dameau tu atas tanoon ubain naro datung hudok madihamu panirangdo tahe ai ola nyon ma maralo 5 halak na disada jabu na tolu maralohon na 2 jala na 2 maralohon na tolu maralo ma amatu anakna anak itu amana ina tu boruna borui tu inana sima tua boru tu parumainna parumainna tu naboruna ido sahatna hurian itu hata nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus turpuk tadi bagasan opason agak songna maldo atusan alai na naeng paingotonon na ima naeng tong saluhut halak na mangihuton Tuhan Yesus Kristus ikon toktong ibana mangihuton di bagasan hapolinon manang mangihuton di bagasan kesetiaan di pardalanan ningolu di Portibion dibuhay do na keningan turpuk taon ima sian hata namadok dang narodoau madangguruhon api Tuhamu narodo au madangguruhon api Tuhamu molo taingot do di perjanjian lama dina binereng ni si Musa api di sadaraba ima tada kehadiran ni debata napa tuduhon kehadiran ni debata tu si Musa jala molo taingot muse simbol api songgop tuaka sisehan di Tuhan Yesus ima dinaro hasasaur ni todi porpadia jala di bagasan turpuk taon laos ido nang napinaingot ni tuhata Tuhan Yesus
bahwa Yesus ro tu portibion sian banua gijang ima laho patuduhon ulaon dohot mangajari manogu-nogu di bagasan to di porbadia di naong ro ibana tu portibion laho papatarhon asini roha ni debata asa api imana laho papitahon hadirion ni jolma marhite Tuhan Yesus Kristus asa marhite Tuhan Yesus Kristus si gabe pita aka jolma nang madabu tu bagasan dosa asa gabe taruli di hangoluan na pinaradi ni Tuhan Yesus ido ubay na didokom se diuduti di ayat 50 didok nakiningan alai di dohonon nama tuau padidion ima nasongon majalo taringo tu harajaon ni debata jala malua sia dosa taruli di hangoluan nama noktong sisa leling ni lelingna asa Yesus Kristus tardidi laos di patorang doi ima taringot tu si taonon nani tinaon ni tuhata Tuhan Yesus ro tu portibion ima nakiningan lao pai baruhon jolma ala nong madabu jolmai tu dosa jalalaus ido nani dokni si Paulus di Rom onom ayat tolu sahat rodi ayat 5 didok disi songonon naso di boto hamu doon sudah kita nasa nang tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hama mate nado kita tardidi atong naung tartanom do hita rap dohot ibana marhiti hite padidioni tu bagasan hamatean asa marparange hita di bagasan ngolunay baru songon Kristus naung hehesian akan naung mate hinorhon ni hasangapon ni amana ayanggo nunga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanai suang songoni mahita nang taringot tuha heheheonai asad dinaung tardidi hita di bagasan padidion dabadia disima hita naung tartanom tu bagasan hamatean ni Yesus Kristus gabe marngolu nai baru mahita gabe anak ni debata mahita muse taruli mahita di hangoluan na manoktong sisa leleng ni lelengna alat naung targoar hita di Banua Gijang partohap hita di asini rohani debata ido nani do ni Tuhan Yesus asa dinaung dipai baru hita di bagasan mudar ni Tuhan Yesus Kristus si naing ma sitong pangihutonota tuibana dinaung dipadame hita dinaung tajalo asini rohani debata naing ma hita toktong mardalan di dalam lomo ni rohani debata ai nunga dipai baru nunga salpu jol mana parjoloi gabenai baru di bagasan panobusion ni mudar ni Tuhan Yesus nunga di roro hita sian gaboli sop ni dosa gabe marngolu nai baru hita ala naung mian hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus naung mate jalan naung hehe mulak manolu manaik tu Banua Gijang parade di inganan diaka namar si hohot maka porsiai ibana parade inganan diaka na setia toktong mangihuton Yesus Kristus di bagasan nguluna saleleng di portibion asa saleleng di portibion naing ma dipisahkan halakna mangihuton Yesus Kristus dohot halakna soolo porsea di Tuhan Yesus Kristus asa ditiki pangulaon ni Tuhan Yesus Kristus pe saleleng di portibion
adong do nama jalo Yesus Kristus, alai adong do nama nulak Tuhata Yesus Kristus. Akaise mana manulak Tuhata Yesus Kristus jalana so olo porsea. Ima halak Yahudi parises moto surat termasuk nang si Herodes agabe sadala mana sida lau mangalo Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Asa disoma nani dokna ikon dipisah ma halak na mangului na setia mangihuton Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Ido bay na didok nak dengan dang diri purohamuna lau mangaleho dame au tu atas tanoon ubay naro datung udok mat dihamu panirangon dotahe. Ima panirangon ni nadenggan dohot naroa, panirangon ni na jahat dohot na burju. Panirangon ni halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngoluna dohot naso porsea di Tuhan Yesus Kristus. Asa dihalak na porsea di Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata ido nagabe ngoluna, jala ido nagabe dipareahi di bagasan ngoluna. Jala nangpe rupani sabagas ibana sajabu satahi di tonga-tonga ni keluarga umpamana takasna ke di sididok adong do panirangon antara ni ama dohot anak na maralo moloso sa pemandangan ibana lau mangihuton Tuhan Yesus Kristus boydo ikon gabe sirang ama rap dohot yanakon boydo sirang ina rap dohot ama moloso sadalan lau mangihuton Tuhan Yesus Kristus nangpe sajabu nangpe sada di tonga-tonga ni keluarga alai boydo pemikiran boydo pangihutonon di Tuhan Yesus Kristus dang sadalan manang dang satahi boydo halak gabe beralih tu aka ugamona asing alai natorasna daun boydo halak mangulahon nasodenggan imanak kiningan jadi panirangon di papungu Tuhan Yesus Kristus mahalak na porsea na mangihuton ibana naong pinapitana naong pinay baruna sogot jala taingok ma ikon rodo ibana muse dinaong manaik ibana tu banua gijang alai ikut takas no boto ota naikon rodo ibana muse ima manirang aka na mangihuton ibana buanon nama tu banua gijang alai nasom olo mangihuton Yesus Kristusi sian nasaroha gogo dot pikiranna ikon ni caloon nama hamatean sisa liling nililingna ima api nasoramitop api nasoramitop ima nagabeteanonna di bagasan panggulmiton ningguluna asa ido bay na didoko Tuhan Yesus Kristus umarga do mangihuton Tuhan Yesus Kristus umarga do mangihuton ikon jumolo hita tetap laho mangului ahana nidok ni hata ni debata di bagasan pardalanan ningulut tadi portibion ido bay na didokon naing cubolo dului harajau ni debata dungi lehonon na akaudeng mangalului porsea di Tuhan Yesus Kristus sitong manang polin mangihuton Tuhan Yesus saliling di portibion tumpe godang aka hamaolon tangan naikon boluson ni aka na porsea di Tuhan Yesus Kristus ikon tuhukon nado silang natubana ido idokon nasa nagiut mangihuton nau di tuhuk masilang natubana di porsan ma silang natubanai di ihuton maau selalu Tuhan Yesus diutamakan di bagasan pardalanan ningulu asa boy hita taruli di hanguluan nama noktong saliling dililing naung di parade Tuhan Yesus Kristus kita
asa diigil manang dihasiholi Tuhan Yesus Kristus ido dia kana sebagai sasitongna ikon satahi sauloan laho pasangapon guarni debata unang maralo unang terpisah alai satu hati lau mangihuton Tuhan Yesus Kristus unang masih buat dalam Nabi atiaka manginang selalu sehati sepikir lau mangului hata di debata saliling di pardalanan ning nguluta di Portibion asa dapot tita hanguluan si saliling di liling idon na pinaingoton ni si Lukas di bagasan tupuk tahun asa hita naung manada naung persea di Tuhan Yesus Kristus naing maikon takas tatio naing maikon takas taihuton Yesus Kristus si ibana do si palua ibana do parasi roha ibana do naung manesa saluhut dosa tanaung pai baruhon ngolutta alani naing tapareahi ma nadumenggan saleleng di Portibiok kita tatiop ma Yesus Kristus si unang golom ria-ria hita bolo didok si Paulus ate tuhuria lau dikea unang ngali soharulas kaporsyam ngali molo ngali soharu ngalido ikon utahonokku ninna ibana di surat di Wahyu yate di Wahyu tolu manang di pangukapon bidu tolu ayat 14 ayat 15 do 16 didok disi huboto do aka ulonmu naso harungali naso harulas au ni harungali mahonian manang las manian alai dibahen nadangol-dangol sisiloko so harungali so harulas utahono kumaho sian pamangaku ninna tuhata Tuhan Yesus Kristus alani naing magomos tatiop tuhatai di bagasan hahohot ni haporseaon dohot hinatogu ni haporseaon saleleng mangolu hita di Portibion asa dinaro ibana dohonon nama tuhita Roma tean hamuma hasangapon di naung pinaojak di hamu adorang so ojak dope hasianganon nin narupani alani saita ingot matoktong saliling di pardalanan ning ngulu taun tabaen ma komitmen dihita takas mahita lau mangihuton Yesus Kristus di Portibion ai halak na adong komitmen di bagasan nguluna sai na dapotan asini rohani debatado sai na leanon ni debatado akapasumasuna songon nanidok na di Markus 10 ayat 20 sia saat rodi ayat 30 didok di sisongonon gabe didok Yesus masih tutudo hatakon tuhamu nasa nama nadikon jabuna manang haha anggina manang ibotona manang inana manang amana manang ianakonna manang haumana pe alani yau dohot alani barita nauli ikon silopit 100 jalo onna nuaeng di hasianganon akka bagas akka anggi iboto ina ianakon rodi akka hauma mardongan buru-buru akup nii di hasianganon sogot jalo onna hangoluan nama noktong sisa leleng ngilelengna alani dipaingoton tupuk tasa darion matuhita polin mah hita ganup mangihuton Tuhan Yesus Kristus saleleng di Portibion dinaung merdeka hita
nani merdekahon ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Jala lasrohata pasangapon goar ni debata di ngulutta di portibion naing malua hita sian ragamnya kahaulomun naing dao sian ulaun hajahaton dao sian tahi ni sibolis songon naragat nuaing taida di partikianon ate dipisah naikon dipatuduhon keadilan di tonga-tongani negara tahun ate marhite nasada berkorban gabetarida kedok aka kejahatan dipatuduhon imah waso ni debata asa ikotoktong tarida dian dinaung merdeka 77 tahun bangso Indonesia mau lihat tadok nunga lam tumajuna nipimpin ni Bapak Presiden Jokowi jala naing dipatuduhon nang keadilan di tonga-tonga ni portibion alani tatangyakom asa dipisah Polri nasi tong madalaton keadilan dohot dihalak nama ngulahon hajahaton dipisah jala halak nama ngulahon keadilan di tonga-tonga ni portibion naikon jalo onado pasu-pasu di debata toktong ma tatangyakon asa anggiat bangso tahun gabe bangso nabolon niuluhon ni pamaretata asa sonang kita rapita maka melihat tehon dengan bahasa ni debata dinggolutta di portibion tuhata ma nama masu-masu hita salhutna amin mau lihat tema diwali Jehovah debata manami di panugunugonmu marhite barita naulim di paingot hodo kami Tuhan di naung di merdeka hoko kami di bagasan panugusion ni mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga malua kami Tuhan sian hahulomun tuhatiuron naing ma hupa jamot tami diri nami Tuhan hobar tulomu ni roham hu ulah hok kami songon na pinangido ni hatam saliling mangulu kami di portibion tungpe macai borat tutu ulah honon nami alai molo radi kami majalo todim to di porbadia sai naurupan mudo kami lau makajong jokon hati goran hasit tonganmu di tonga-tonga di portibion patuduhon ma gogoni huasami tu kami salhut na akka anakon nang pinilitmu asa si tong kami Tuhan si hutoko unang songo sisambu naso patuduhon hadirion nasongon anakmu ibana alai leon ma Tuhan keadilan di negara nemion lau patuduhon ma akka hajahatoni asa dipadau saluhut bangsa Indonesia kejahatan naso membangun nama negai bangsa nami ai di basa-basa hokodo tuhami Tuhan kemerdekaan ni naing merdala kami hobar tulomu ni roham naing gabe bangso nabulok kami di tonga-tonga ni portipion asima roham ali Tuhan dilas ni rohanami merayakan hari ulang tahun papi 77 pohon patu pahami do Tuhan aka kegiatan di tonga-tonga ni huriam HKBP Harapan Jaya sai leon mahiras ni roha di hami lau mangulahoni salhutna di bagasan hasadaon laho pasangapon guarmu Tuhan di bataman nami mangido kami Tuhan nang di presiden nami Bapak Jokowi lean toktong Tuhan gogo di nasida lau mabuan bangso namion tu bangso na lebih baik na lebih makmur songon cita-cita ni pemimpin na parjolo asaboy kami Tuhan di bagasan lasni roha alani pasu-pasu ma pamareta nami sian presiden sahatu RT RW asanggiat lomo ni roham salhut nasa ulon nasida Tuhan di bataman nami nang di bagasan tikion di na adong sian tonga-tonga ni ruasmu gabe ruas parguru di huriam HKBP Harapan Jaya bain manasida gabe ruas na burju
narade mangului ho di bagasan panggulmito ni ngoluna. Di ruas ni huriam nahona pamicangon. Alamar bagas naso pangayat toyon di huria HKBP. Alani Tuhan paingot nasida. Di naung sala pangulon nasida Tuhan. Ajari manasida li Tuhan dang hobar tulomoni roham parsaripeon nasongoni. Sesuai tu aturan peraturan nami di HKBP. Alani sai homa toktong nama ni roin nasida marhite todim to di Purbadia. Songoni nang keluarga nama nangihon ruhut pamit canguni sai homa toktong nama leon gogo nang kabengeton di nasida. Ajari mahet nasida Tuhan marparange dia dupanmu. Tuhan di batama nami nang dia keruasmu na di bagasan parsahiton baik dirawat di rumah sakit naung mulak sian bagas lagi perawatan di bagas nasida be mangido naposomon Tuhan leon mahahipason na sempurna tu nasida sanggiat boy hami Tuhan rap mamuji pasangapon kuarmu na badiai songni Tuhan na di bagasan nama rulang tahun majalo denggan di basam mulai sadarion di bagasan samingguon saya pasu-pasu manasida di bagasan lasni roha jala ajari manasida toktong maka mulai teho denggan di basam di bagasan panggulmito ninggoluna jala ajari nasida gabe si ihut tokona setia taat mangului hatam ima pangiduan nami Tuhan di bagasan opason pasu-pasu masa luhut na ruas muna marpungu di bagasan tikion ajari mahami marparange di adopanmu asanggiat taruli hami di hanguluan nama noktong sisa liling-liling na naung pinaradim ima pangiduan nami tangihon jala olo ima pangiduan nami Tuhan mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita laus tapasahat ma peleata napaduahon.
tapa penguntu adopan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut, sileon leon na denggan dohot na salibasa na mauyutus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hucus di julum, pasu-pasu may dalaramoti, asa hupar hasia kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sairo maharajaonmu sai saut malomuni roham di Banotongon songona di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala dipasaor honma damena tu toditabe.